kekayu ngan. Atyu tana pu king 26 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tana naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Francis and Sally Seller and family, Ronald and Agnes Lau and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Archie Rico, Joycel Mona, Abelardo Bondoc Sr., Ronan Astor Santos. Special intention, Ditz Enita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Faith Daniel Mamangun. Para king healing da ri Norma Kiambao, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Amalia Sumang, Marites Teng, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Simplicio, Antonio, Adoracion, Emily, Rodel, Teresita, Zenaida, Bernardo, Romana, Jenaline Preal, at ding maldang kaladwa king purgatorio. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. Mayaus ta ngan maging mayap a anak ning Apung Ginu, mapamintu karing kayang kautusan at panabilin kekatamu. Lumapit ta kaya king mitmung kapakumbaban, aduan tamu ing kayang kapatawaran karing penandit, e tamu tutuki king kayang kautusan. Ginung Jesus, ing wa mu matatag yang wa king kaburian ning Ibpa, agyamang inarap na ka king pamaylasa at king krus. Ginu, pakalulu. Jesucristo, apanaligan ya ing kekang amanu, uling mibie-bie ka agpang king kapaniwalan mu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, king wa mu king Ibpa, utang mi ing kapatawaran at ampon ing bie. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu, ban apakibatan tamung mitmung lugud ing aus at panabilin ning Dios. O malugud ming Ibpa, e me pagnasan mate ing palpikasala, nune gulutan ne ing kasalanan, at magbalik ya king matulid, ban keta mie ya. Balu mung maina kami ampong matbud, manatili mu ke sanang patawaran. Ibie kekami ing pamisip nang Jesus, ban kayabe na makatangu keng wa keka, kambe ning masapsap dang lugud ding mipatawaran. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Dios mipabalya kanaku, ngana, sasabian yung e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing paralan ning pamirapat-dapat ku e matulid? Ing kekayung paralan ya ing e matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magmula yang dapat marawak, at kaybat mate ya, mate ya uli na ning marawak a depat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala ing taung marawak, at daptan na ing matulid at mayap, liligtas na ing bie na. Akikilala na ing daraptan na, at tuknang yang darapat pamikasala. Inya e ya mate, manatili yang mabibie. Ing amanu ning Ginu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tarian king kekang katutuan, uling ika ing Dios at kaligtasan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas. A keka pa minuna ketang pisyag, kalingwan mu sa ing gewa kung kasalanan at kaynan inyang anak ku. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Nung ating nanumang ulaga kekayu ing kekatamung bie a makayagum kang Kristo, Nung tune ping mapanagyag ing lugud, o ing Espiritung atyu kekatamu ngan, o ing nanu pa man panirug o panalala. Aduan ku kekayu, ing pamatulan yu kung lubus, king kapamilatan ning pamikakametung yu pamalak, pamikakametung yu king lugud. Kambe ning metung mung pilubluban at metung mung panamdam. E kayu sana mipapatlalu, ala sanang mipapagmayabang. Nune maging mapagkumbaba ya sa ing metung at metung. Kapilan man, e yu isipan ing mas mayap kayu kesa karing aliwa. Mipapanintindi kayu sana, at e mu ing sarili nang kapakanan yang isipan nang mumunang dili ning balang metung. Makiwangis kayu panamdam kang Kristo Jesus. Bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau, at kinua na ing aske na ning metung a yalipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaygit neng e mu nanu, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ring karin banua, ring keti king yatu, at ding king lalam na ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king i Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus ngana karing pamuntuk ding saserdote ampon makatua ning balen, "Nanu namang pamalak yu kanini? Ating metung a tau, ating aduang anak a lalaki. Lepitan ne ing pangane at ngana, 'Anak ko, munta ka king tamnanan ubas at magobra ka karin.' Nganang mekibat ning anak, 'E ku pu bisa.' Dapot kaybat menaliwa ya isip at minta ya king tamnanan ubas. Kaybat na nita, minta ya i tata na king kadua At makanyan mu naman ing inutus na kaya. Opu, munta ku, nganang mekibat. Dapot, e ya man minta. Ninu karing adua ing tinupad king kaburian ning tata? Itang pangane, ngarang mekibat kaya. Sasabian ku ngeni kekayu, nganang Jesus karela, muna la pang lungub king kayarian na ning Dios kesa kekayu ring talapanyingil buis ampon ding marok a babai. Uling dinatang ya i Juan kekayu at tiru ne kekayu ing dalan ning kabanalan, at e kayu meniwala kaya. Dapot meniwala la ring talapanyingil buis at ding mangarok a babai. Agyang inyang ikit yu na iti, e kayu pa murin migbayung lub at meniwala kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kumusta na ko pu? Maghumilya ya kanu itang metung a pari misan, antimo ing gagawan ta ngeni. At ngana, ing Apung Ginu maganaka ya at mapamie ya. Amen? Mekibat la ring tau masikan. Amen. Kalupa ning pakibat yu. Kaybat, nung makanyan, ngana ning pari, nanung masanting tang gawan? Magkaimot o mamie? Sabe-sabe la kanu ring taung ginulisak, mamie pu. Nang masanting tang gawan, sumaup o gumulut? Sabe-sabe la ring tau, sumaup pu. Anu kasaya ketang misang ita? Okay, ngana ning pari. Mangailangan ta kasing maragul a pondo keng kekatang pisamban uling karing dakal tang repair. Ngeni aduan ku magtas lang gamat deng bisang mamie kwalta. Atlu la kanu ring migtas gamat. Atlu la mu, ngana nining father, atlu? Out of 300 plus. Maygit tamung 300 keni, pero atlu lang gamat ding ikit kung makatas. Napakadali ng magsabing amen, pero napakabigat ang pagpapatotoo dito sa ating amen. O yan ing talimhaga king ebanghelyo ngeni, ing kuwentu ning Apung Ginu. Dening aduang anak a lalaki, ila ring alimbawa na, parehu lang e tutugma sasabian king karelang gagawan. Ining pangane, inutus neng tata na, magobra ka, ngana, e ku pu bisa. Pero, mekonsensya ya siguru, kaybat, megobra ya pa murin. Ini namang kadua, inutus neng tata na antimurin. Opu, tinangu ya. Pero ing tutu, e man pala minta. E man memintu. Ing kutang na ning Apung Ginu kening kuwentu, ninu karening adua ing mayap? Ninu karening aduang anak ing mayap? Masanting tamu nga balu ing background nining kuwentu ning Apung Ginu. Nukarin ya manibatan ning Ginung Jesus o bat kinuwentu na ini? Anyang binye ne ing talimhaga, anyang tiru ne iti, malambat ne kanung manaral ing Apung Ginu. Magatlu nang banua. Atlu neng banuang tuturu, manulu, magmilagru. Dapot, ikit na, E la makiramdam ding kayang talatuki, lalung-lalu na rening pamuntuk, dening pamuntuk ding lipunan, dening ausan dang Pariseo, dening mga biasa keng templo, keng sinagoga, ding biasa keng batas detang Saduseo. Ding atyu keng posisyon, e la makiramdam kaya. Pagdudan de at ding aliwa buri de pang pasukul. Magtaka ne man ing Apung Ginu, obat dening makasalanan, dening talapaningil buwis, halimbawa, tax collectors, prostitutes, mangarok a babai ngana. Dening mililele keng lipunan. Ot ila reng makiramdam kaya? Ot ila reng magbayu? Ot ila reng makibat keng kayang pamanaral? Anya, ining kwentu na pamamaramdam. Pamamaramdam ya karening tau. Mamaramdam ya karening tangu nang tangu, pero e no man tutupad. Antimurin karening e tinangu, pero bandang tauli, ila reng tutupad. Ding makasalanan ngana, e la tinangu king Apung Ginu, dapot bandang tauli, obat ila reng mamintu. Deni naman tangu nang tangu, dening pamuntuk, Pariseo, eskriba, tangu lang tangu. Pero bandang tauli, ila reng e makiramdam at tutupad. Sweet words, less action. O ini nga manua na, mayumung amanu, pero magkulang naman keng dapat. Dakal tamu pu akit makanyan alimbawa keng panaun ta ngeni, ne? Sweet words, less action. Atin mu naman, no fine words or sweet words, but with action. Nukarin ta karing aduang deni? Ala lang tangu, pero makibat at tutupad. Alimbawa, ding e sisimba. Lalawen tamu, keti Mexico, pane yang katmu ing pisamban. Karakal da reng sisimba, karakal da reng tatango. Pero mas dakal la pu deng e sisimba, deng e tatangu. Mas dakal la kanu reng bininyagan a e manlulub keng pisamban, deng e mangadi, deng e maniwala. Mas dakal la ren, mamausi ing Apung Ginu, e la tatangu, ali ke pu. Pero madalas, akit tamu, manigobra ing lugud na ning Dios king karelang pusu. Akit mu, madalas, ila pa ring tutupad king kayapan a panabilin na ning Apung Ginu. Misan pu, mikiabe ku king metung advocacy, environmental zero waste management. Neng kasanting kasi ing karelang tuturu, zero waste per household. Recycling, kaybat pamangutkut, bandang tauli kanu, ala ka man basura talagang iyugse. Mikiabe ku, ne kasanting itang karelang organisasyun. Ining karelang pamuntuk, talagang gagastus ya at magpakapagal. Bilib ku king kayang dedication. Bandang tauli namu, karin ku abalu, e ya man Kristiano. E ya man Katoliko. Pero ing kayapan na keng pusu, wow, daig pa ang isang Kristiyano na aktibong nagsisimba. Karin ku ikit ing lugud na ning Dios, manigobra ya naman karing taung e tatangu. Ing grasya ning Apung Ginu at kayapan na, tutukian da naman ding taung ning kai, e man mangadi, sisimba, o maniwala. Nya ing kabaligtaran na nita, mas makatakut ya. Detang dakal sweet words, but less action. Sisimba kami pu, tatangu kami king Dios, mangadi kami, mag-amen kami, masikan. Amen. Praise the Lord. Dapot potang konkretong dapat ing pisasabian, nagkukulang. Kapag gawa ang usapan, wala. Nya ing kutang na ning Apung Ginu, ninu ing mas malapit king kayarian na ning Dios? Deting tatangu nang tatangu, pero alang konkretong gawa, o rening e man tatangu, pero bandang tauli, tutupad la keng buri na ning Ibpa. Nukarin tamu karening adua? Sana pu none of the above. Kasi ing tutung panagkat na nining talimhaga ning Apung Ginu, lampas ya karening aduang anak. Dening aduang anak, parehu lang makasalanan at mayna. Kasi ining metung tinangu ya, e ne man minta. Ining metung e tinangu, minta ya. Ding karelang amanu ila tutugma king karelang dapat. Ninu ing tutung anak na ning Apung Ginu? Ing tutung anak na ning Apung Ginu, ya pin ing mapamintu. Tatangu ya at daraptan na ing kayang tatanguanan. O ini ing mensahe na ning Apung Ginu at yang pangadi tamu. Sana itamung tatangu, ayuli tamu king konkretong dapat ing kekatang tatanguanan. At ding e tatangu king Apung Ginu, sana mabiasa lang tangu, ban tumula ne man ing Apung Ginu, ing Ibpa a mamaus kekatamu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. O Ginu, tune keng malungkut, potang ding kekeng amanu e la tutugma karing kekaming dapat. Saupan mu kami at antabayanan kabang ngaming manalangin. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ning balayan ning Dios, ing iglesia ning kekatang panaun, ban ding galamen na at pamuntuk, antabayan no ning pamisip nang Jesucristo, king pamanyuyu rang mitmung katapatan king Dios at king karing parang tau. Manalangin ta king Ginu. Kambe ring e bisang mibie-bie agpang king karelang kasalpantayanan at konsyensya. Ban akit de ing dalan pabalik king Dios, manalangin ta king Ginu. Kambe ring magdulap king kaburian ning Dios, king aldo-aldo pamibie-bie, ban king mitmung kapakumbaban, arapat ta iti, kambe ning kamalayan at matbud ta ngan, manalangin ta king Ginu. Kambe ring magobra king pamagmaldang pamamalita, mass media, ban igalang do ring tau, at ing katutuan at mambagla king kayapan at pamakaintindi nukarin pa man, manalangin ta king Ginu. Para karing anggang mekibat opu king Dios at king metung at metung king matrimonyu, ban mipasiknangan la king katapatan nang Jesus at king tapat dang lugud ding mayap a pamilyang Kristiana, manalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mo ring kekeng kapagnasan, saupan mu kaming maging tapat at mapamintumung anak, king alimbawa ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, tanggapan mo reting ain mi, gawan mong pagmulan ning kabanalan para kekami ngan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamat tamu king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mo ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la mu, Ibpa, antimo nung makananu kong metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu, ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu, at gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe pupuri at kakanta. Ika pin ing banal, Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at king kamatayan. Kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at dinuang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan mangan ko kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, dinuang ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, Ibpa, kekami yang gaganakan ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie, daraun mi ya keka ing tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamat keka ing pepalyarian mu kaming matambang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, miganap ne sana king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming pakamalan Santo Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, ding sablang obispo ampong sablang pari, at ding sablang malugud susuyu king kekang Santa Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalu na ring ngeni kekaming gaganakan at lalapit keka king kekaming pamanalangin. Tanggapan mu ngan sana king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami naman, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Virgen, Indu ning Dios, Indu mi ngan, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ding apostol, kayabe nang Santa Monica, ampon ding sablang banal ning Dios, a tinupad king mal mung kaburian, king kekabaning panaun, purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ibpa, gawan mu keng tapat at mapamintu mung anak, kabang ngaming manalangin. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding agawa ming kasalanan, nune ing kekang balikdan ing kekaming lugud at kasalpantayanan keka. Pamayapan mu ke ngan at pisan metung a agpang king kaburian mu, Ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Malugud tayang idake ing tanda ning kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing mapakumbaba at mapamintung Anak ning Dios, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Katawan at mundayan nang Kristo, isadsad mu ke ngan sana, angga na king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia a nung nu mi papasyag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na keng kaligtasan, gawan na keng kasanmetung king keyang ligaya. Uling iya ing Ginu mi mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu ngeni. Pagkalam mu, Ginu, king iting Eukaristiang kekaming pigmasusyan, asopan na kami ban auli mi king konkretung dapat ing sablang kekang panabilin at utus kekami. Ume ko ngeni kambe ning bendisyun ning malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Adaun ta ning Santa Misa, sundu ta ing susuyuan ning Dios king aldo-aldo tang pamibie-bie. Mayap a yabak pu.